Salam qadırlı ildəşlər, Diri Sözlər adlı gəpləşimimizə xoş gəldiniz. Bugünkü gəpləşimimizdə yenə də Xudayın diri sözləri bilən paylaşmaq istəyən bu koddes kitaptan Xudaydan qorqmaqlıq və Xudaydan qorqmaqlıq və Xudaydan qorqmaqlıq və Xudaydan qorqmaqlıq Xudaydan qorqmaqlıq bizə nəxili qovu, vadaları bizə bəriyəndəri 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 Zebur kitabta 33. babda 12. ayette şeyle yazılan Davut peygamberi şeyle diye Gelin ey oğullarım dinlen siz meni, öğredeyin size repten korkmağı Gelin doğanlar gelin ildeşler bilelikte repten korkmaklığın ne demekini bilelikte öğrenelim Repten korkmaklık hakikattan da bize berecek berilecek bereketlerin repten korkmağın meyvesinin nemediğini gören vaktinizde özünüz giyce gündüz repten korkmaklığı aktarıp başlarsınız repten korkmaklığı saylarsınız Rabbin sözlerine kulak asıp onun kanunlarına boyun bolmağı şeyle istersiniz sebebi repten korkuyan adamların Hudaydan alcak bereketleri, şeyli ulu. Bu sözleri okan vaktinizde dine bir zat arzu ederseniz, Hudayim, menin yüreğim korkudan dolu olsun. Rab'den hem işe korkup yaşayın deyip arzu ederseniz bu zatları. Seredin, özünü akıllı sayma, Rab'den kork, yamandan çekil diye. Ya. Süleyman Peygamber'in kitabının 3. babının 7. ayadında. Özünü akıllı sayma. özünü akıllı sayan vaqtın, öz pikirlerine bil bağlan vaqtında, men bilyen, men bilyen, men bilyen deyip menmenlik ve tekebbirlik içinde yaşan vaqtında, sen repten korkmarsın, öz pikirlerine dayanyarsın. Repten korkuyan adam hem işe yamallıktan çekilyendir. Öz aklına, düşüncesine bil bağlayan değildir. Repten korkuyan adam hem işe yamallıktan çekilyendir. adamdır. Repten korkman vaqtımızda, repten korkmağı saylamadık vaqtımızda bizim başımıza ne mezatların gelecek diye bu arada da Süleyman Peygamber öz kitabında birinci vaabda 28-29. ayatlarda şeyle yazıya. Meni çağırarsınız, yöne men coğab bermerin. Meni iyir ertirden ağtararsınız, emma tapmarsınız. Çünkü onlar bilimi yigrendiler, Rebten korkmağı makul bilmediler deyip aydiya. Seredin, Rebten korkmazlığın neticeleri de var. Rebten korkmaklığın da neticeleri var. Rebten korkuyan adamın neticeleri katı ulu bir bereketler bilen doludur. Rebten korkmayan adamın neticeleri olsa, Rebt öz yüzünü ol adamdan gizleye. Ne dip Meni çağırarsınız, yönü coğab vermerim diye. Meni iyir ertiyirden ağtararsınız emma tapmarsınız diye. Çünkü olar bilimi yigrendiler. Rebbin bercek bilimini yigrendiler. Rebten korkmağı makul bilmediler. Şonun üçün Rebten korkmağı makul bilmeyenlikleri üçün Rebde çağırsalar da cevap vermeye, ağtarsalar da özünü taptırmaya. Bu nähili elhenç bir, kıyın bir yağday. Seredin adamzat pula bil bağlayan adamlar iken, ähli zadı pul bilen çözük bolayan diyen adamlar var. Emma ähli zat pul bilen çözülmeye. Ömrünü pul bilen uzaldıp bilmeyen. Sağlığına derman satın alyan emma şifa verip bilmeye pul. Pul sana parahatlık, baht getirmeye. Yüreğine dıyçlık getirmeye. Maskala maşkala ocağını, söygünü, ağzı birligi pula satın alıp olmaya. Pula satıp satın alıp olmayacak bir topar zatlar var. Pula satıp satın alıp bilmeyen zatların bilen karşılaşan vaktında hükman sen bir yerlerden Rabb'i ağtarıp gökte Hudayı var mı ke deyip onu çağırmaya başlarsın. çıkkınsız yağdaya qalan vaqtında, elinde pulun bar emma derdine derman tapman vaqtında, hudaya aktarip başlarsın. Onu chağırarsın, emma ol sana coğab vermez. Sen onu iyer seherden aktararsın, emma sen onu tapip bilmersin. Nəm üçün? Sebebi sen huday vardaki bilimi, hudayin sözünü ret ettin, ondan korkmağı saylamadın, dine başına gelen bedbaqçılık, günlerinde onu aktarmağa başladın diye. Şunun için repten korkmağı sayla. reb senden yüzünü gizlemesin. Sen nalış edip onu çağıran vaktında, periyat edip Hudaydan kömek soran vaktında ol sana ber vermen senden yüzünü gizlemezlik üçin. Durmuşunda Hudaydan gorkup yaşamağı sayla. Rebbe kulluk edin. Siz gorku bilen hem galpıldan hem de şatlanın. Bu zat biraz kıyın geliyendir de onlar. Ama bu mukaddes korku. Hudaya kulluk edin siz diye. Korku bilen Hudaya kulluk edin. Xudayın önünde titren, çol bir hatarda Hudayın tans edip şatlanın, heşelle kakın. Seveve, Hudayın kimliğini bileyeniz. Hudaýyň sizden razydygyny bilýäňiz. Hudaý bütün günäleriňizi bagyşlandygyny bilýäňiz, iman edýäňiz. Ve Hudaý bilen ebedi ýaşajagyňyzy bilýäňiz. Şonuň üçin hem oňa gullyg edin gorky içinde, onuň öňünde titräp, galpyldan, hem de şatlanyp heşelle kalkyň. Çünki ol sizin halaskäriňiz, Hudaý sizin günäleriňizden azad eden Hudaý, Hudaý size ýaşaýyş bermek isledi. onu günde hem korkun hem şatlanın çünkü hudayınız halaskar hudaydır serdin maşkala katna çıklarını birazcık ünüs vermek isteyen şol bilen sözümü cemlemek isteyen efeslere yazılan hatta 5. babda 21 22. ayatlarda maşkala katna çıkında da huday korkusunun olmagını yazya resul paulus huday korkusu bolmadık yerde maşkala qatnaşıqları da dargaya, maşkala birlikleri de dargaya. Hocalıktaki ağzı birlik de yitiye. Seredin ayal qatnaşıqını neme zatlar bilen menzeştiriye. İsa Mesih'e hormat ya da korkmak diymek manı da alın yaştayda. Hormat koymak gülen biri birinize taun bolun. Ey ayallar, Rebbe taun bolsunuz yalı, ərinize hem tavun bolun diya. Mesihden korku ve hormat goyshiniz yali mesihye, biri birinize tavun bolun. Er vilen ayalin ikisine berilyen buyruk. Mesihden korkusiniz yali, korku içinde, hormat içinde, biri birinize tavun bolun. Nadi er vilen ayal biri birine tavun bolup biliya? Er vilen ayal biri birine hakikatta tavun bolup bilýärler. Bilýäňiz adam erkek bolsun, aýal bolsun, ýalňyşyp bilýär. Äri dogry wagtynda aýaly ýalňyşan wagtynda aýal äriniň sözüne, doğru aydyan sözüne boyun bolmalydygyny görkezýär. Çol bir hatarda ayallar da haklı olan yerleri var. ayaalların ham doğru zatları, aydyan yerleri, görýän yerleri bar. Ayaalların içinde de Hudaýdan gorkýan akyldar ayaallar bar. Mysal üçin men meniň maşgalanda eger meniň ayalym nämedir bir zatda dogry bolýan bolsa, onda men ärdirin diýip ýalňyş bolsam da oňa garşy durmaklyk meniň üçin utanç getirýär. Men nädip ayalyma boyun bolup bilýän? Ayal dogry aýdan bolsa, men erkek hem bolsam, doğru deyip onun doğruluğunu kavul eden vaqtımda, ona boyun olduğum bolya. Ayal da eğer men doğru sözleyen yani olsa, men haklı olsam, onda menin doğruluğumu kavul dir. Menin doğruluğumu kavul edip menin sözümü dinleyen vaktimde onun mana boyun bolduğu bolya. Şonun için Mesih'ten korku bilen edin diye. Mesih'ten korkuşunuz yalı. Mesih'e, İsa Mesih'e hormat edişiniz yalı. Sizem diye korku içinde birbirinize taun olun. O hile? Çünkü Mesih'in sözünde, Mesih'in yazan sözü arkalı, Huda'nın sözü arkalı, biz nemenin doğru, nemenin yanlışlığını bilip biliyiz. Erkek de yanlışıp biliyiz, ayal da yanlışıp biliyiz. Tapaudu yok. Kim, do kim doğru olsa, şunun doğru sözü kabul edilmeli ve dinlenmelidir. Şol vaktinde eğer erkek gülen ayal biri birine tavun bolup biliyiz. şeyle de izinden aydıya e ayallar rebbe tavın boluşunuz yalı erinize hem tavın bolun diye Yine de erkeğin başlığı var da gürrün ediliye. Yığınağın başı Mesih'tir diye. Mesih'in başı Hudaydır diye. Erkeğin başı da Mesih'tir. Ayağın başı da erkektir diye. Seredin aşaktan başlasak şeyle ola. Ayağın başı erkektir. Erkeğin başı Mesih'tir, Mesih'in başı da Hudaydır diye. Bu koyulan düzgün Huday tarafından koyulandır. Bu cogap kerçilikler, bu düzgünler hemmesi biri birine hormat etmek gülen, biri birine boyun olmak gülen, bolup geçen bir zat. Şunun için maşkala katnaşığında Huday korkusu bar olsa, hem erkekte hem ayalda Huday korkusu bar olsa, Hudaýdan gorkýan olsalar, ona hormat edýän olsalar, onda olaryň arasyndaky biri-biri bilen gatnaşygy da biri birini tawun bolýan, hakykatda ýaşaýan bir maşgala bolar we baxt bu maşgalada hökman merkezde bolar. Çünki baht Hudaýa Hudaýdan gorkup oňa boyun bolmak arkaly gelýändir. Serdin erkeklere yeni aydiya. Efesler 5. bab 33. ayatta. Şunlukta Her biriniz ayalınızı, özünüzü söyüşünüz yağlı söyün, ayal hem erine hormat koysun. Başkaça aydan vaktında qorku içinde hormat koysun deyib, aydıya. Erkek özünü söyüşü yağlı, ayalını da söymelidir. Ve ayal hem erine qorku içinde hormat koymalıdır. Erkek özünü nehili söyleyen olsa, biliyiniz öz bedenini, özünü yigrenyen adam kendel. Ya da başka çaytsak, hemme adamlar özünü söyye, öz bedenini timarlaya, yuya, arastalaya, öz bedenini karaşak diye, öz özünü söyyen adam diye, özünü söyüşü yalı, ayalını da şeyle söysün. Ve ayalı hem korku, hormat içinde, erine, taun olsun deyib, tavşırık beriyye. Hudaý gorkusy maşgalydy da bir düzgün döredýär. Bu düzgün hem adamlar tarafından kabul edilýän bir, kabul edilmeli bir düzgündür. Eger Hudaý gorkusy maşgalyk atnaşyklaryndan ayrılsa, onda aýal erine hormat goýmaz. Äri de aýalyny özünü söýüşýäli söýmez. Bu biri birinin üstün olacak olup, biri birinin sözünü dinlemecek olup, biri birinin üstünden hüküm sürecek olup umuman diyen vaktında Hudayın koyan bu düzgünleri karışan vaktında bundan bu sebe, bu olmaz. Erkek de yeniş kazanmaz, ayal da yeniş kazanmaz. İkisi de bu dünyadaki en bahtsız ve betbaht adamları oluyor. Bu maşkala da doğulan ve önüp ösen çağalar yaşlıktan şikesli. Ruhunda, yüreğinde, canında, hatta bedeninde de nesazlık şikesli olup ululuya çağılır. Çünkü sövgü yok öyde ulalan, hudayın düzgünleri, hudayın koyan düzgünleri yerine yetmeyen bir maşkalada sağdın çağıların önüp ösmeyi de mümkün değildir. Şunun için seredin. Eger sağ elimizdeki sağadımız bozulsa, sağat düzet yanın yanına gidiyoruz. Onun ustası vardır. Müniyen maşinimizde problemi bar olsa biz maşini düzeyden, onu oylap tapan ustaların yanına gideriz. Eğer adamzadın katnaşıklarında problemi bar olsa, er, erkek bilen ayal arasındaki katnaşıklar, maşkala katnaşıklarında maşkalını döreden ve bu maşkalını döreden vaktindaki düzgün koyan, şol düzgüne göre hareket etmeyen vaktinde bu maşkala bolmalsiyalı işlemez, hiç açan, bu maşkala da hiç kim bağıtlı olmaz. hiç kim bağıt nemediğini, sövgü nemediğini duymaz. Ve maşkala söveşinde hiç haçan yenicik olmaz. Maşkaladaki bar olan söveşte hemmeler yeniliye, şeytan üstün çıkıya, ona yol vermen, hudaydan korkun, korku içinde, titreme içinde, erkek bilen ayal biri birinize tavun bolun, ayal erne boyun olsun, eri hem, ayağını öz bedenini söyüşü yağlı söysün. Neticede çağalar Huday tarafından koyulan düzgün içinde, parahatlık içinde, söygi içinde ulalsın ve yetişsin. Çağalar da şeyle maşkala da önü vesip Huday'dan korkmaklığını neymediğini kiçilikten çağalıktan ene atasında görüp öğrensin. Şeydip bütün bereket, şeydip bütün bütün kutuluş, ve Hudaya olan iman olar şonda görerler. Bizim okan, kan kitab o kap ya da her hili düzgün koyan düzgünlerimizden dini dert tesurlarımızdan ya oları şeyle oları beren gürrüngümüzden yok. Birek birek bilen kat, bolan katnaşığımızdan Hudaydan korkuyanlığımızı çağalar görüyeler. Ve imanı bizde görmek isteye, dine eşitmek değil. bizden bizde gören imanını, Huday korkusunu onlar öz durmuşunda devam ederler ve bizden misal alıp yaşarlar. Gelin yine de devam edelim. Süleyman peygamber katı hayran kaldırıcı. Elbette ol yanlışlık onu biz goldamayaz. Ol köp ayal alan adam. 700'den kovrak resmi ayalları olan müne olay, 300 sanda kırnakları hizmetkerleri olan onları da ayal ediniptir. Umuman eden aydan vaqtimizda ayal alıp ayallardan onun kellesi qovu işleyen bolmalı. Çünkü ol köp ayallık alıp bunun da boşluklığını, bunun da hiç peydasının yokluğunu öz kitaplarında yazıya. Hiçbir bu ayıbını gizlemeye. Ve bundan yaşayışın manısı köp ayallıkta deyip netice çıkarmaya. Köp ayal alandan son bu ayalları bilen münge kolay ayalı var olan adam padişa özü de peygamber Süleyman sonunda bu boşluk diye, manasızlık diye. Ayallar var ekspert diysen ona bolya. Ol ne mi diye? Süleyman tımsallarında 31. babun 30. ayadında. özem seredin. Daş dövrerindeki, şol dövrdeki bütün patişaların, özge milletten bolan, başka yurtların patişalarının, odan o odan alıp şeydip, bütün daş dövrerindeki bar olan patişalıklar bilen parahatlık ığlan edip, karındaşlık şerit namasını bağlaşıp, Şeydip Süleyman'ın patişalığı dövründe hiç bir uruş olmaya, söveş olmaya, dine güllep ösyen, iktisadiyyatı güllep ösen bir yurdun patişası olan Süleyman. Dine ovadan gıyızların ışkında olan birisi. Ol 31. bapta Süleyman'ın tımsalları 30. ayatta Görümegeylik aldavçıdır, ovadanlık puçtır diye Dine repten korkuyan ayal tarıplan yandır diye. Muna düşünmek için nün ayal almak gerek midi? Şeyli ayal köp ayallara öylenip bu neticeye geliptir. özem dine görmege ayaallara öylenen, yaş kıyızlar alan görmegeylik aldavçıdır, ovodanlık puçtır diye. Aklı yetiptir son, işlettir kellesi. Dine repten korkuyan ayal tariplan yandır. Repten ayal tariplan yandır. Tariplan yandır, mahtan yandır. Yaşlar Eger özünüzü ayal ağtaryan olsanız, repten korkuyan ayalı ağtarın. O da, görmegeylik de, alda uçudur ve puçtur. Repten korkuyan adam, he, ayal, hem işe, tarıplan yandır. Repten adam, ayal, erine hormat koyar ve ona boyun olar. Erine boyun olayan ayal, Hemişe öz ärine baxtly edýän aýaldyr. Gelin ýene-de dowam ettiräň. Süleýmanyň tymsallary. Kim Repden gorkýan bolsa, ýaşar. Ol kanaagatly hem kynçyliksız ýaşar diýe. 19-njy bapda 23-nji ayatda. Süleýmanyň tymsallary. Kim Repden gorkýan bolsa, ýaşar. Ol kanaagatly hem kynçyliksız ýaşar. Hemme adamam yaşaya bu dünyada. Yaşı olsun, yaman olsun, garip olsun, bay olsun, kesel olsun, sağdın olsun, nehil olsa olsun. Hemme adamam bu dünyada bir hile, bir şekilde yaşap, öz yaşayışını duvam ettiriya ve bu dünyadan geçip gidiye. Emma repten korkuyan adamın yaşayışında bir tapavdu olya. Repten gorkmayan bilen gorkyanyň arasındaky tapawut şunda diýe. Repten gorkyan kanagatly we kynçylyksyz ýaşar. Bilýäňiz, kitapda ýene de munyň üstüne dolduryan bir aýat bar. Baryňa qayyl bolmak diýe iň uly gazançdyr diýip aýdýar Resul Paulus. Injilde. Bar zadyňa qayyl qayyl bolmak iň uly gazançdyr diýen. Rebtin korkuyan adam kanagatlı yaşar. Ve kıyınçılıksız yaşar. Barz adına şükür ediyye. Barz adı bilen kanagatlanya. Barz adı bilen ılağlaşya. Şikayet etmeye. Hüngürdili yaşayış yaşamaya. Daş tevrektaki gonşularının yaşayışına gözü gitmeye. Kişinin baylığına ya üstünlüğüne arzu etmeye. Huday özüne nemi beren olsa, şol beren zadı bilen kanagatlanıp, kıyınçılıksız yaşaya. Yine de bunun üstünde dolduruyen başka bir ayat yadıma düştü. Bailığın her bir diye bela beterin bir kökü diye, esas kökü, pul söygüsüdür diye. Ve bayacak olup diye pul söygüsünün ışkına düşen adamlar özlerini şey ile kıyınçılıklara sezavar ederler deyip aydiya. Seredin, kana katlanıp bilmedik adam, barına kayılı olup bilmedik adam, baylığın, pulun, ışkına düşen adamlar, bayacak ol adamlar diye, özünü bir topar gereksiz kıyınçılıklara sezavar eder diye. Barına kaylı olup yaşamak, kıyınçılıksız yaşamaktır. barına qayıl adam pul tapçak olub, bayacak olup Hazir ki bizim döwrümizde yat yurtlara gidip ähli kynçylyklara döz Bir 5 manat köpräk gazanayn diýip, bay bolayn diýip, özlerini her hili kynçylyklara sezawar edýärler. Maşgalalar ýykylýar, yurtdan uzak jyda düşýärler, çağalardan jyda düşýärler. Ähli gymmatlyklaryny ýetirýärler. 5 som, köprek kazanayın. Çünkü barz adıma kayıl olup bilen yok. Gonuşlarım menden üstün oldular. Olar menden has bayi oldular. Oları yeteyin, olardan iza kalmayın deyip, bayacak olup, barına kayıl olup bilmen, özlerini köp kıyınçılıklara sezi var ediyerler. Özlerini köp kıyınçılıklara duçar ediyerler. Şunun için, kim repten korkuyan olsa yaşar, ol kanagatlı, kıyınçılıksız yaşar diye. Kanagatlı kıyınçılıksız, kıyınçılıksız yaşar diyeni de garip, imene çöreği yok, hem işe yeter yetmez de yaşamaklık, diymeklik derdir de onlar. Repten korkmaklığın bereketleri katı biyiktir. Şul ayat bilen cemleyen Süleyman'ın tımsalları 22-nji babyň 24-nji aýatynda kiçi göwnüligiň, räpden gorkmagyň syýlagy, baýlyk, awray we ýaşaýyşdyr. Bu aýat bilen räpden gorkmaklygy kiçi göwnüliligä saýlan. Kiçi göwnüliligiň räpden gorkmaklygyň syýlagy bütün adamzadyň agtaryan zady, yetmek isleýän zady. Baýlyk, awray we ýaşaýyşdyr. Bulur kim tarafından beriliye? Huday tarafından beriliye. Bereket de, bağlık da, avray da, yaşayış da, Huday tarafından beriliye. Bu üç zadın izinden bütün dünyanın adımları şuun ılgayalar. Hudaydan hudayı gözlemeyeler, hudaya iman etmeyeler, hudaydan korkmayalar. Kiçi gönüllülük yok, tekebbirlik bilen, her hili yol olen bayacak olayan adamları bugün kyan görüyoruz. Olar şol üç saada yetecek olup şeyle giyice gündeyiz, dıyınman, giyice de uqla bilmen işleyerler, baylığa yetecekler, avray kazancaklar, yaşa işe, bol elin yaşa işe, yaşa işe, yaşa bu zatlar işe, ve işe, yaşa Onun deregine Süleyman Peygamber, pes gönüllülük bilen, Rab'ten korkmağın sıylağı diye, sıylağı barakken serdin. Pes gönüllü adam Rab'ten korkup yaşayan olsa, onun sıylağı barakken. Bu sıylağı baylık, avray ve yaşayıştır diye. Koy kudratı güçlü hudayımız, hem işe onun güçlü ellerinin aslında, pes gönüllülükte yaşamağa bize, pata versin, kömek etsin. Rabbin korkusu hiç kaçan bizim gözümüzden gitmesin. Rabbten korkup hem işe yaşalın. Hudayın beren bereketleri bilen, kanaqatlı, kıyınçılıksız yaşalın. Kiçi gönlülüğümüzün və Rabbten korkmağımızın sıylağı, bayılık, avray ve yaşayış hemmemizin, hemmemize miyesser etsin ve bizim öyümüzde Saçağymyzda bolsun. Hudaý siziň hemmeňizi bereketlesin, doganlar. Amen.